Assalamualaikum. Hari ini kita mau makan sambal ikan, sayur dan sayur nangka masak lemak cili api. Next time kita akan buat cara masak dia, tapi sekarang kita tinggal makan saja, guys. Yang belum makan, mari kita makan, guys. Jom guys, kita makan sambal lada, guys. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, next time kita akan review masakannya. Kita masak. Sorry guys. Sayur lemak. Enak guys. Sayur. Sedap guys, sedap. Pedas.